Specific sambiang rwnala. Chini puila mo panda business advisory borom gwnang adong te adong juksong norok jotono no ani khapangni paiphlaiya hamjakma yapharwi chwng tini Business Advisory Committee member হিসেবে হাউসে উপস্থিত ছিলাম। সেদিন তো এই যে আজকে যেখানে আমি এখানে এসে দেখতে পারলাম যে introduction of resolution declaring Greater Tipraland, এই ব্যাপারে তো কোনো ওদিন আলোচনাই হয় না, সিদ্ধান্তও হয় না এখানে আলোচনাতে। মাননীয় সদস্য, আমরা আমাদের বিজনেস অ্যাডভাইজরি কমিটির সভা অধিবেশনের প্রায় 10 দিন আগে, খুব সম্ভবত, আমাদের বৈঠক হয়েছিল। আর The Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Constitution, Election and Conduct of Business Rule 1985, সে অনুযায়ী any member স্বশাসিত জেলা পরিষদের যে কোনো সদস্য অধিবেশনের 7 দিন আগে হাউসে প্রস্তাব উপস্থাপন করার জন্যে সেক্রেটারি ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলের কাছে একটা নোটিশ প্রদান করতে পারে। Any members or any executive members or chief executive member. সুতরাং সেটা বিজনেস অ্যাডভাইজরি কমিটির সভায় পড়ে, যেহেতু এসেছে কাউন্সিল চেয়ারম্যান কোন প্রস্তাব হাউসে আসবে, কোন প্রস্তাব হাউসে আসা যাবে না, সেটা স্বশাসিত জেলা পরিষদের চেয়ারম্যানের উপর একটা ডিসক্রিশনারি পাওয়ার দেওয়া আছে। সেই অনুযায়ী আমি আজকে এই প্রস্তাবটাকে মাননীয় সদস্য রুনেল দেববর্মাকে হাউসে উপস্থাপন করার জন্য অনুমতি দিচ্ছি। Mananiya chairman, ang kaisa je khaina naio, jeta bishes khe je Greater Tripura je kok kanai, ei je Greater Tripura obo chwngbo somorthon khaio, jodio Greater Tripura manthai kaham no. Oboni moddheo kaisa clarification wngwi nango je Greater Tripura bo bo state twiwi kaisa chini Tripura Greater Tripura wngnai, ebong bini bhugolik sima obo chwng prothomo je oboni je obo wngnani age obono chwng bhugolik sima khnanani naio. Obono prothomo actually ang jeta norokni thani clarification naimani je Greater Tripura obo actually chini ADC ni je obo ang mone khai chini ADC ni aota dini obo antorjatik kaisa matter. Obo o Greater Tripura bisoi twi chwng obono clarification kisa khna khe chao. Honorable Chairman, since the honorable member has a lot of doubts about Greater Tipraland, I'll be more than happy to have a discussion tomorrow in this matter, because I think it is very clear that our demand is very much within the Constitution of India, and if there is any objection to anyone from the other side to a legitimate constitutional demand, then we should be more than happy in front of everyone to have a debate within the floor of the house. Thank you. Na puila mananiya sodosyo house o place khaikani. Honorable Chairman, thank you. Ang Rule 214 TTAADC ni Constitution, Election and Conduct of Business Rules 1985, Creation of Greater Tripura ni somporke resolution kaisa mani place khaikha. Omo hwnkhe chwng sio chini hao aswk bosor romwi chini ha chwng neglected wng tongmani, omo twino chwng chini Greater Tipraland ni demand khai tongmani aswk bosor romwi. Chwng Greater Tipraland ni bisingtwi chini hani je borok tongmani jotoni welfare ni bagwino jate chini TTAADC area, je ADC area khopjakmani, tei aboni phataro tongnai jotono twino chwng upliftment ni bagwi chini o Greater Tipraland ni demand no ang raise khaio. I have mananiyo Leader of Opposition, ang borom gwnang Hongso Kumar Tripura mohodoyno sana muchungo. Tini mo Greater Tipraland ni twi kuno alochona wngya. Just chini borom gwnang member House o bini proposal place khaikha, raise khaikha. Abo chwng khwna 3ta ni simi 5ta ni bisingo kwnwi jeta amendment bill tubumani, village committee amendment, tei kaisa ADC ni constitution, election and conduct of business rules, aboni twi alochona wngnai. Tobe jehetu chwng oro jottono kwtal ADC adong, chwng jothariti ADC prosason theke members rokno mo conduct of business rule yaphar maya, boni bagwi ang nong thani marjona sanai nao. Mo rules tongo, mo rules book poriwi ang in advance as a chairman of ADC, opposition party ni honorable member songo sana muchungo, you have right, Bimal বাবু, আপনাদের একটা সুযোগ রয়েছে, আপনারা এই প্রস্তাবের সম্পর্কে সংশোধনী প্রস্তাব আনতে পারে, এটা আপনাদের অধিকার রয়েছে। এবং প্রয়োজনে এই হাউসে আমার যে মূল প্রস্তাব, মূল প্রস্তাবের উপর আলোচনা হবে এবং দ্বিতীয়ত এই প্রস্তাবের উপর সংশোধনী এনে নতুন যে প্রস্তাব আপনারা আনবেন, সেই ব্যাপারেও আলোচনা হবে এবং দুইটা প্রস্তাব নিয়ে আলোচনা হওয়ার পরে যে প্রস্তাবের উপর সংখ্যাগরিষ্ঠ মাননীয় সদস্যরা হাত তুলে ভোট দিয়ে সংখ্যাগরিষ্ঠ প্রদর্শন করতে পারবে, সেটাই হাউসে পাস হবে। সুতরাং আপনারা এই ব্যাপারে বিল কপি নিয়ে, amendment bill copy এবং গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড নিয়ে চর্চা করে আজকের মধ্যে বিকালে এডিসি কাউন্সিলের সচিবদের হাতে সংশোধনী প্রস্তাবটি